Къалэу Краснодар, урамэу Мира. Революцием ыпэкӏэ Екатерининскэкӏэ мыщ еджэщтыгъэх. Трахъо Лыу зыщыпсэущтыгъэ унэр мыщ тет, минрэ шъийрэ тӏокӏиплӏырэ пшӏыкӏутфырэ илъэсым ашӏыгъагъ. Илъэситӏу хъугъэу ащ ыкӏоцӏ гъэцэкӏэжьынхэр щашӏых. Трахъо Лыу къызыхъугъэр илъэсишъэрэ тӏокӏищрэ пшӏырэ зыщыхъущтым ехъулӏэу мыщ музей къыщызэӏуахынэу Трахъо лӏакъор дэлажьэ. Мыщ изакъоп, Трахъо Лыу аригъэшӏыгъэгъэ унэхэр урамым къызэкӏэлъыкӏоу тетыгъэх. Ежь зычӏэсыгъэри ахэм ащыщ. Иунэкъощ сатыушӏэм, шӏушӏакӏом икъэбар угъоижьыгъэным, цӏыфхэм ягъэшӏэгъэным Трахъо Аслъан илъэс тӏокӏырэ тӏурэм ехъугъэу ыуж ит. Лыу зычӏэсыщтыгъэ унэри лӏакъом ыщэфыжьыгъэу Ишӏэжь пхъэмбгъу пылъагъ, ыкӏоцӏ музей щагъэпсы. Ау Трахъо Лыу икъэбар зэгъэшӏэжьыгъэныр псынкӏэу къычӏэкӏыгъэп. Япшӏыкӏубгъонэрэ лӏэшӏэгъум ыкӏэхэм, ятӏокӏынэрэм ипэублэхэм Пшызэ шъолъырым щыпсэущтыгъэ анахь сатыушӏэ инхэм, бэлахьхэм ащыщыгъ. Революцием илъэхъани, ыужи пчъагъэрэ Иунэ ахъункӏагъ. Лыу е ащ иунагъо фэгъэхьыгъэу зы тхьэпэ цӏыкӏуи, зы пкъыгъо такъыри къинагъэп. Къэбар горэ къыгъотыным пае хъарзынэщ пчъагъэхэм Аслъан зафигъэзагъ, цӏыфхэм къаӏотэжьхэри ыугъоижьыгъэх, джащ тетэу цырыцэу тилъэпкъ къыхэкӏыгъэ анахь лӏы цӏэрыӏохэм яз итарихъ аугъоижьы. Лыу Илъэхъаныр зэрэщытыгъэм ащ итыгъэу зэрэзэӏухыгъагъэ тэ тшӏэжьын тлъэкӏытэп. Зыджэ, потому что итыгъэ, даже итыгъэр зэкӏэ къэтӏонэу тшӏэп, зыгоми итхагъэу дгъотыгъэп. Ахъункӏагъ зэ. Мыхэр зэп-тӏоп ахъункӏэнэу зэрэхъугъэ. Етӏанэ Лыу революцием ыужы, гражданскэ война заухым ыужы мы унэхэр Коммунальнэ квартирэу атагъэх. Зэтыраутыхыжьхи иджыри ежьмэ яшӏошӏи елъытыгъэу ытахщи цӏыфхэр арестыгъэх. Лыу иунэ уеплъымэ, ащ шӏыкӏэ ышӏэу зэрэщытыгъэр къэнафэ. Унэм икӏашъо апч, ыбгъухэмкӏэ дахэу хъырахъишъэу гъэпкӏагъэ. Ахэр ыкӏи хьакур ныӏэп Лыу илъэхъан зытетыгъэм фэдэу къэнагъэхэ. Мыхэр агъэкӏэжьыгъэх ыкӏи лъэхъаным диштэу ащыгъум агъэфедэщтыгъэ ӏапӏэхэр Ащэфыжьыгъэх. Мы хьакум пае къэбари щынджыехэм къахэнагъэу къаӏотэжьы. Трахъохэм ащыщ сатыу ыгъэпсынэу мылъку фаеу Лыу дэжь къэкӏогъагъ ыкӏи мы хьакум кӏэрысхэу ӏофхэм атегущыӏэщтыгъэх. Лыу машӏом пэӏабэшъ, мэшӏо жъокум къыпехышъ, тутын кӏегъанэ, егъэсты, адрэм дэӏабэ спичкэ къештэ, спичкэр егъэсты. Зэ лъыплъагъ, тӏо лъыплъагъ, Лыу ащ реӏо. Къедэӏуа мы къосӏотым. Мы узэрэпсэумджэ зи о къыбдэхъутэп, бгъэфедэтэп ахъщэ къости. Арышъ, угу къемыгъау, ахъщэ къостэпышъ. Ухэмыхь джыри зи къыбдэхъутэпышъ. Мэшӏо жъокум упэсэу жъокоу къэпштэнэ, пыбгъэнэн, хэбгъэнэнэу сигаретым, тутыным огъэсты. Хьаулыеу. Ежь Лыу еджагъэу гъэсагъэу щытыгъэп, ау сатыум фэӏазэу къычӏэкӏыгъ ыкӏи Пшызэ шъолъыр анахь сатыушӏэ хъызмэтзехьэ инэу исхэм ащыщ хъугъагъ. Заводхэр, фабрикэхэр иӏагъэх. Хъызмэтшӏапӏэу зэхэкъутэжьырэ ыщэфыжь анахь дэгъухэм, пэрытхэм ащыщ ышӏыщтыгъ. Гущыӏэм пае, джащ фэдэу минрэ шъибгъурэ илъэсым чырбыщ завод ещэфыжьы. Илъэситӏуджэ а кирпичэу къыдигъэкӏыр зэкӏэмэ нахь дэгъоу, пытэу, ассортиментэу къыдигъэкӏырэм елъытыгъэу золотой медаль выставкэ Кубанская сельскохозяйственная выставкэм минрэ шъибгъурэ тӏом къыщыфашӏы. Минрэ шъибгъурэ блырэ илъэсым джы Кубанскэ областым анахьыбэу чырбыщ дэгъоу къыдэзгъэкӏырэ Лыу щыщы хъугъэ миллион и зы илъэсым къыдигъэкӏыгъ. Гупыкӏэу Трахъо Лыу иӏагъэм джы къызнэсыгъэм игугъу ашӏы. Ежь хьэджашӏэ Чабэм кӏогъагъ, дин шӏошъхъуныгъэ иӏагъ ыкӏи мэпсэуфэ мэщыт пшӏыкӏуз аригъэшӏыгъагъ. Джащ фэдэу сымэджэщхэм ӏэпыӏэгъу афэхъущтыгъ, адыгэ къуаджэхэм ащезгъэджэщт кӏэлэегъаджэхэр ыгъасэщтыгъэх, адыгэ шӏушӏэ пчыхьэзэхахьэхэр Екатеринодар щызэхищэщтыгъэх. Трахъо Лыу ишӏушӏагъэ джыри бэу къэппчъын плъэкӏыщт, ащ игугъу амышӏыжьэуи ыцӏэ къырамыӏожь. къэкӏожьэуи уахътэ къыхэкӏыгъ. Ыкъуитӏу ашъхьэ къырыкӏуагъэри тэрэз-тэрэзэу ыгъэунэфыжьыгъэп. Адыгэ лъэпкъым ицӏыф пэрытхэм ащыщэу Трахъо Лыу джы икъэбар мэкӏэ-макӏэу зэтэгъэшӏэжьы ыкӏи ащ фэгъэхьыгъэ къэтын нахь игъэкӏотыгъи къэдгъэлъэгъощт. Гъукӏэлӏ Сусан, Виктор Бердасов, Къэбархэр.